Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai chyeju wunli hte hpring tsup ai, anhte hpe yubak arai kaw nna hkye hkrang la ai, Hkristu Yesu du sa ai Christmas aten ladaw rai u ga, ngu nna nu wa ni hpe kalang bai shakram yu nngai re ai. Dinghta mungkan ga ntsa anhte prat pra sak hkrung ai hkying ten hta e, Satan gaw anhte hpe myit n-gun n rawng mat na matu, n gwi mat na matu, dai hta grau nna hkrit mat ai hte rai na i, mai kaja magam bungli hpe jahkrang shapraw na lam hta anhte hpe dingbai dingna jaw na matu, lit kaba hte na shi galaw taw lam ni hta e, law law lang anhte hkrit mat chye ai mabyin masa lam ni law law nga ai re ai. Rai timung, dai ni anhte hpe hkye hkrang la na matu, Madu Yesu ngu nna amying gang let nna, mying gun let nna, dinghta mungkan ga du sa wa Madu Yesu gaw, shi garai n du sa nga ahkying aten hta e hkunghkrit nga na, Karai Kasang e shangun dat ai lamu kasa ni law law wa, hkrit chye la ai dinghta mungkan ga masha ni hpe n hkrit ra ai lam hpe e, shi shawng nnan htawn ai lam hpe e, chyum mungga hta sakse sakgan law law mu mada lu ga ai re ai. E gaw, mungkan ga ntsa na hkrit ai lam hpe anhte ntsa lam yu yu ga. Shani shagu na singkawm sa lam hta shawng nnan anhte hkrit ai gaw, n lu lu n lu sha na matu shinggyim masha ni grai hkrit ga, shit rai law. N lu lu n lu sha wa jang gaw, hkrung na matu yak wa gaw i. E, lu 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 sha lam hkum wa sai nga jang, hpabaw wa bu hpun sumraw na i, nga na i. Anhte dai hpe tsang ga ai, anhte hkrit ga ai hte. Mungkan ga na kaya magap na matu bu hpun sumraw lam ahkyak ai. Mungkan ga na sari sadang ngu ai hpe shadawng na matu bu hpun sumraw lam mung ahkyak nga ai. Dai majaw, bu hpun sumraw, mawn sumli lam hte seng na masha ni law law hkrit ai, tsang ai lam ni law law nga ai. Hta sha n-ga, kaning re kaw rawng na i, nga sara i. Dai majaw, hpunau myen ni gaw, sa-wut ni i, America mungdan kaw jahtam gaw, nga shara ngu grai ahkyak ai re ai. Dungshawn shagu hta ngai tsun ai, America mungdan gaw anhte shim lung ai hte lung nga chyeju shakawn ga yaw. America mungdan gaw jan du wa ten hta ngai grau sa shingbyi na i, ngu nna, myit ru myit tsang taw masha 5,000 ram shana shagu ning wan hkawm taw nga, homelessness byin ai masha 5,000 jan nga ai, statistic hku na i, anhte hkrit chye ga ai. Kaga hkrit ai lam hpa baw naw nga de, chye ta nga, shinggyim sha dai lam yawng hkum tsup ai ten hta e, masha gaw hkum tsup ai lam n dang nga, myit dik ai lam gaw n dang nga, fear of rejection nga i, oh, ngai hpe masha mi hkai n sawn na kun i, ngai hpe kadai wa shatan taw na kun i, ngai hpe kadai wa nhkawn shakawn taw na kun i, amyu myu la. I think one of the fear, common fear gaw, fear of rejection. Masha shaw acceptance i, tinang hpe masha sawn shangun mayu lam. Kalang a madu jan madu wa shada, nang ngai hpe masha n sawn ai ga rai nga i, nga na shada, nyak hkat hkat rai gai law wa i. It's one of the common fear. Dai gaw dai hpang i, ya, ngai nga yang i asak 45 dai ning hpring wa. E, pring mading nga na i, grap dagra rai na naw, mai grang na zawn nga gaw, ngai shadu yang law dik. 7 ning nga jang gaw, hka 65 de dit ni wa, 65 wora maga lai wa jang gaw, masha gaw gawng run chye wa i, gawng kya. Fear of time. Our days are numbered, nga i, anhte a na nhtoi ladaw ni, hti maga ra, hkrit chye re. Fear of changes. Masha gaw tinang dai ngu hku na dai tek mayaw, galai shai lam galaw na matu nau, n gwi ai. Dai majaw, nyam tim, nyam tim, dai gaw zim mat mayu masha, shawng lam de gasat na matu, galai shai na lam hta, kalang anhte masha ni hkrit chye. Fear of failure. Hkrat sum na hpe masha shagu nan hkrit ai i. Masha shagu a na shawng shada lam hta, awng dang lam hpe myit lamshawn shaw ai shakut taw ni grai law. Dai hta e kalang na anhte hkrat sum ai lam hpe n gwi ai i. Hkrit chye ga ai. Fear of loneliness. Oi, hkrai shingtai dinghkrai nga zawn nga hkam sha. Ngai hpe karum ai wa ngai e, pa n nga masai law, nga byin chye, mabyin sa, shinggyim masha ni common hkrit ai lam ni hta i. Dai gaw dai hpang langai gaw hpa baw re ta nga yang, anhte dinghta mungkan ga ntsa hta ahkyak dik htum lam langai mi hta gaw, dai gaw, masha langai mi a na jahtum na ahkying aten ladaw gu magang ra ai law, nga wa ten hta e. What next? Hpang na prat ngu hpe shaloi she dum dum re re lu nu wa ni. Anhte hkam kaja taw nga ahkying aten, grang dagra nga naw lu grang ai ahkying aten hta e, nye a na prat a na wora maga asak hka rap wa aten hta gara hku rai nga myit kadai myit. Tim tsi rung tsi gawk hkan e sa wa ahkying aten hta e, anhte magam gun ni law law lang kyu hpyi wa ahkying aten hta e, dinghta mungkan ga ntsa na ahkying aten gu magang ra nna, htani htana de seng ai asak hka na wora hkran maga de rap wa na ahkying aten hta shaloi, masha gaw, ngai gara de wa man yawng wa na re ta? Dai gaw mungkan masha ni a na hkrit tsang ra nna, jahtum jalai na kaba de hkrit re ai. Shinggyim masha ni dai majaw hkrit ai ngu hte kadai ma lawt lu lam n nga. Timung Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa du sa wa na n-tawn ni, lamu kasa ni seng ang ai masha marai mali kaw du ai hta e, sa shadawng dan ai. Madu Yesu du na re ngu ai kabu gara shiga hpe sa tsun ai ten hta, masha mali kaw lamu kasa du ai, hpan mali kaw du. Hpan mali hkyeng tup kaw hkunghkrit ngu ai ga hpe na, shawng shawng na nambat langai kadai kaw du a ta nga yang, hkinjawng agyi Zahkaria kaw du ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 1 daw kaji 5 kaw na 25 lapran gaw, myihtoi Zahkaria ngu ai langai, ndai hkinjawng agyi, hkinjawng Zahkaria kaw du. Asak tsawmra kaba sai re. Dai nhtoi hta e shi gaw, aw, htingnu a na chyoi pra san seng htum ai shara kaw magam gun ai manam pyaw nat lawng ai ahkying aten hta, lamu kasa Gabriela shi kaw du. Shi kaning nga ta nga yang, myihtoi, ndai hkinjawng agyi Gabriela hpe e, hkum hkrit, Zahkaria e hkum hkrit e, nang hpyi nga ai ga madat ya nit dai rai nna, na a madu jan Elizabet gaw na a matu shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying Yawhan ngu nna shamying na ra ai. Zahkaria e hkum hkrit ai. Dinghta mungkan ga ntsa prat pra sak hkrung ai ahkying ten hta kashu kasha n shaprat ai ngu ai lam hpe mung i, dinghku de tawng ya mi rai wa ten hta e, anhte hkrit wa chye. Zahkaria yan Elizabet kade hpyi jang sai kun n chye. Dinghta mungkan ga ntsa na masha hku na atsam dat ging hta degree htu hkra dat kau ngut sai. Dai majaw, le lu daw da Zahkaria tsun jang gaw, an dingla gumgai saga ai. Dinghta mungkan ga ntsa na asak aprat htum hkra, maga de du hkra shan hkawng shakut yu sai, n byin ai re ai majaw, let shaw kau sai. Dai hte lamu kasa sa tsun ai, Zahkaria e hkum hkrit, nang hpyi ai hte maren, Karai Kasang madat ya nit dai, nan shadang sha shangai na re ai. Madu Yesu a na shawng kaw lam hpe hkyen lajang na du sa na, hkalup sara Yawhan tai wa na, a na kawa, hkinjawng agyi Zahkaria kaw ndai shiga du. Kalang lang anhte asak hkrung sa lam hta shinggyim masha langai hku na dik hkra atsam dat kau ngut sai ahkying aten hta e, Karai Kasang a chyeju ngu ai gaw naw nga taw nga, kumla ya nang dawng nga lu. Hkinjawng agyi Zahkaria hpe hkum tsan. Pu de anhte hpe hti dat ai ten hta, zatlan yawng hta anhte chye saga, manu maka rai na, Karai Kasang a mungdan ni magang ra ai, dai majaw myit alai lu nga na, Karai Kasang hte tsan dik ai hku nna me e, nga pra nga dai ten na shinggyim masha ni hpe e, Karai Kasang hpang de bai woi wa, ningja rawng ai hkaw tsun hkai dan ai lam hpe galaw lai wa, hkalup sara Yawhan a na kawa tai wa, asak magut gu magang, tenggai magang ra, Zahkri kaw du, hkum hkrit. Tsawra ai nu wa ni, kalang lang anhte na atsam marai hte htum sai ngu na shadu ai ten hta e, Karai Kasang a atsam gaw anhte hpe e, ningja sharawt ya lu nga ngu hpe anhte dum ga. Nambat lahkawng du ai kadai kaw du ai? Zahkri yan Elizabet zawn asak ram sai n re ai. Mungkan ga na lam hpe ba atsawm garai n chye shi ai. 70 Mari kaw e lamu kasa du. Mari e, hkum hkrit et, nang na hkum na sin rai wa na re ai. Karai Kasang a man e nang myi man pa lit dai. Yu u, nang na hkum na sin rai wa ai rai nna, shadang sha shangai na ra, shi a amying hpe Yesu ngu na shamying na ra ai. Yesu a na lachyum hpe Mahte a laika daw kaba 1, 21 hta, shi a amyu hpe tinang a yubak mara, individual sins that can drown you to hell. Nang ngai anhte dinghkrat, tinang a yubak mara da yaw, dai majaw anhte Hkristan ni gaw ndai wa na matu kudaw kau mu kyu pyi yaw, neiba a chyu myaw lu mya. If you believe, you will be saved. That's it. If you don't believe it, that will be on your own. Dai rai. Yesu a anhte a matu du sa na lachyum, tinang a yubak mara kaw na hkye la na wa re, the Savior, Yesu ngu shi. Mari bai htai jang gaw, ngai la ba garai n chye shi she rai gaw, ngai hpa sharin la lu aw, kalang lang dinghta mungkan ga ntsa, Ngai n chye tawa le ngu nna myit kaji taw n ra law. Lamu kasa sa tsun ai, Mari hkum hkrit ai. Kalang lang anhte n chye ai lam, kalang lang anhte n-gut lagaw n rawng taw nga ai lam, kalang lang anhte shawng lam ngu hpe law law n mu mada shi ai sumgawm sa lam hta e, hkrit tsang n ra ai, hkrit tsang lam hpe jahkoi kau ya nna, ngwipyaw lam hpe jaw ya nna, Yesu du. Yesu na lam hpe nang kaw tsun ai, shi kasha Yesu, shi a na kanu shara kaw shi gan la ya na, shi kaw na shaprat wa na kasha kaning rai rai ta? Nang a langai galu kaba na, dai wa gaw galu kaba na ra, galu kaba wa re. Lahkawng, tsaw htum ai wa na kasha, Karai Kasang a kasha kaw na shamying nga re. Nang mahtan da ai Yawsep gaw shadang sha hte galen n re. Karai Kasang a kasha, nang hta na um na sin tai ai re. Masum hta e, Dawi a tingnyang shi hpe jaw ya na re. Israela amyu sha, the greatest kings of all time, Dawi rai. Dawi a na tingnyang hpe lani mi na nhtoi la na. Madu Yesu hte seng na anhte myit wa ai dan, lani mi na nhtoi hta lahput yawng mayawng Yesu a man gaw hput di nna, dai rai. Dai majaw, nye sha anhte hkwa ai kaw ma le, hkawhkam ni a hkawhkam, King of Kings. Hkawhkam ni a na hkawhkam tingnyang hpe shi du. Yaku a nta ntsa e, htani htana e, anga nga ai. Kamsham ai ni hpe na nta de seng ai lam hpe tsun. Gara sumsing nta, htani htana anga nga ai. Shi a mungdan htum ngu ai n nga ai. Mungdan a labau ni lani hte lani daw run ma wa ni rai timung, Karai Kasang a mungdan hte seng ai htum ngu n nga na, hkawhkam shi tai na re ai. Tsawra ai nu wa, kalang lang anhte mahkrum madup n nga, machye machyang n hkum, n-gun lagaw n hkum ai ngu na wa shawng lam hpe gaw gap na matu gawng kya dum nga i? Lamu kasa sa tsun ai, hkum hkrit. Anhte a hkrit ai lam ni mahkra hpe jahkoi kau ya na, Yesu re ai. Nambat masum, Yawsep kaw du ai re ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 1 hpe hti dat ai. Hpawt ni hpra ni nga yang a manu maka romantic byin ai wedding plan ni hpe galaw taw na sai, mahtan da sai re ai gaw i? Dai ten hta yupmang kaw du ai. Dawi a kasha Yawsep e, na a madu jan Mari hpe la na hkum myit lu ai, English chyum laika gaw, "Fear not." Hkum hkrit ngu ai ga lachyum sha rai. Shi na um na sin, shi a na um na sin gaw, dai Chyoi Pra ai Wenyi hta rai na rai nga ai. Npu daw de matut na hti ai, shi a amying nsang hpe Emanuela shamying na ra ai. Dai a ga lachyum gaw, Karai Kasang anhte hte rau nga ai rai nga ai. Mungkan ga de e, anhte nga, mungkan ga hta anhte nga, myit ni sum law, fear of acceptance. Woi, anhte, ndai Bethlehem ngu ai kahtawng kaw nga pra, Nazaret mare kaw nga pra, kahtawng kaji sha rai nga i, shanhte dai ten hta machyu ai shara. Nazaret mare kaw na masha rai nga shi gaw, Yesu shangai ten hta Bethlehem de hkrun lam gaw, Nazaret mare gaw kahtawng kaba ma n re. Masha shagu chye taw nga, shi a prat hkrun lam hta kaya kaba hkrum na rai nga. Masha shagu recognition she ra gaw, rejection kadai ma n ra. Dai byin na mabyin hkrum hkra na Yawsep hpe wa sa, hkum hkrit. Nang mahtan da ai Mari kaw byin ai hkum gaw, Karai Kasang a Chyoi Pra ai Wenyi she rai. Dai anhte Chyum laika hta anhte yu wa dan hta, dai hpe Yawsep atsawm sha gun hpai u. Ngai a hpawt hpe sharin nga ai, kalang lang Karai Kasang a magam bungli, Karai Kasang a matu anhte galaw na ngu ai hkying aten hta e, Karai Kasang ra ngu na hkrung na ngu na myit wa aten hta e, kalang lang anhte myit kaji na zawn nga i, shatan hkan kun hkoi kau ai, kun hkrum ai, tsang ai i ngu wa ai. Yawsep hpe tsun ai, hkum hkrit. Karai Kasang myit ra lam hta hkrung wa ai, dai ni Yawsep ngu gaw honorable man. Shi tai wa ai, dai ni anhte sharin la hpa ai. Nambat mali, jahtum gaw, dinghta mungkan ga ntsa na masha pa n sawn hkrum ai masha ni re ai. Dai aten na sagu re ai mai ni a na prat ladaw ngu gaw, n jang mai nga shanhte. Sagu madu ni gaw prang gaw le, sagu sin na lam hpung pa n nga. Nshung ta gaw katsi la hte, ngai a hpa hpe dum dum rai ta mahtau, ga shaka dingsa hta e, Yaku sagu re ai wa na mabyin masa hpe ngai dum ai i, shi tsun ai ga hpe ngai dum ai le. Katsa Laban na sagu hpe shi re ai, 14 ning shi re ai. 14 ning aten hta e, shi n ding n man ai, Karai Kasang n ra lam e, shi n galaw lam e, katsa Laban hte jahta hkat ra ai, Padan Aram de shi wa sa na nga dan hta, shi jahta ga, kahten la ai ginhtawng jan ya lapran, kashung katsi la ai numri pra nga lapran hta rai tim ta, hkrit tsang hpa jahkyawn ni maw mawn taw nga lapran hta, na sagu hpung hpe n yet n hprai hkra, ngai sin ya ni ai. Karai Kasang a man hta n jaw nga ai byin na tsang ai majaw, shi hpe shabrai jaw sam ai. Jahkyawn ni hpya sha ya, hkanghkyi ni karawt sha ya, jahpan hpe ba naw, katsa Laban na jahpan kaw n bang ai sha, shi lu ging ai shabri shabrai jahpan kaw na ngai bang ya nngai. Wa, sagu rem ai na prat n byin, n loi. Shanhte a man gaw, shanhte a na sagu madu ni hpe shanhte hkrit ra nga ma ai. Du hkra ladaw hpe tsang, matse labye ni n nga, amyu myu re hpyen ni ya na lapran hta, shanhte gade mi kaji hkrit tsang let shanhte nga gaw, anhte n dang chye. Rai timung, dai ni a na lapran hta kaning nga du a ta? Dai majaw lamu kasa hkum hkrit ai. Masha amyu nlang hte a matu, kabu gara ai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hte hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw Dawi a mare nanhte a matu shangai wa sai. Tsawra ai nu wa, myi ga hpaw kaw tsun ai, anhte sagu rem ai ni zawn, myi kaji garen let, myi n nga taw timung, lam amyu myu a majaw, dinghta mungkan ga ntsa Karai Kasang myit ra lam hta, tinang hkan nang hkan sa na matu n gwi na zawn zawn nga dut dam ai lam ni hta, anhte myi kaji taw i, hkrit taw i? Sagu rem ai ni hpe Madu Yesu du sa lam hpe sa shana ten hta, hkum hkrit ai. Masha amyu nlang hte matu nachying kabu gara mai nga, yi hte Wunpawng mung lawm ai, Chyungkaw ni mung lawm ai, Myen hte ni mung lawm ai, shan hpraw shan chyang shan hkyeng shan htoi yawng ni lawm ai, matsan ai ni lawm ai, lu su ni lawm ai, hpaji chye ni lawm ai, hpaji n chye ni lawm ai, arawng aya lu ni lawm ai, ayawng aya n lu ai shi ai ni mung lawm ai. Masha amyu nlang hte a matu, kabu hpa shiga ngai nanhte a matu gun sa, ngai na matu gaw dai kabu dik htum ai shiga rai sa. Dai majaw ya ndai bat hta anhte hkawn na mahkawn, mungkan ga bu Hkristu yu wa, nyam nyam n hkawn ga lu yaw. Dai mahkawn hkawn jang anhte mani sumsai kabu gara hte na anhte hkawn ga lu yaw. Jihadi ben sen hte, sara myu wa mung wat, ngoi wa nga hkra na ajing nga rai lu yaw, mahkawn dai hkawn. Mungkan ga bu Hkristu, no, don't do it, please. Nang lamu kasa ni hpe hkum hkrit e, masha nlang hte matu, masha nlang ngu dai yi hkyeng mung lawm sai. Anhte kabu ga, hpa majaw wa anhte ngwipyaw kabu gara mai Christmas, Christmas ngu na anhte tsun lu a ta? Christmas mau ngwi kaw sha, anhte n yu hpa. Madu Yesu dinghta mungkan ga ntsa galaw mau wa magam bungli gaw, dai hkrit mai lam ni yawng hpe jahkoi kau ya nna, de a malai hta ngwipyaw lam hpe shasup ya na matu, htani htana de seng ai hpe jaw sai ngu hpe, anhte mahkam law law mu lu ai re. Yuda mungdaw hte Galile mungdaw, dai lahkawng hta Madu Yesu masum ni, shi nan kaja wa nan du sa wa aten hta galaw mau wa magam hta, mi hkrit hpa tsang hpa mung na anhte jahta hte shinggyim masha ni hkrit hpa tsang, kawsi hpang gara hkrum ai ni hpe Yesu gara hku bau wa anhte yawng chye nga ga ai. Muktawng manga hte nga hkyep lahkawng, masha 5000 hpe daw hta jaw sha nna, ahkyep ahkak ni hpe shinggyit yang, mung 12 nawk nga ai mabyin hta e, Yesu bum tsa ai hkaw mungga hta e, gara hku lu na sha na ngu hpe hkai hkum sa ngu ai na sakse wan rai nga ni? Tsawra nu wa ni, anhte myit yu hpa re. Machyi makaw ana zinli a na lam hpe nang jahta, just name it, all the sickness. Yawng hpe shi shamai shatsai ya ai, anhte mu lu saga ai. Machyi makaw ana zinli ni hta e, kanang lang dinghta mungkan ga ntsa na hkawm sa dut dang yak ai ana zinli lawm ai law, nu wa ni. Lam lu hkawm mat ai, jinghkraw galu mat sai majaw, gumrawt di na she hkawm wa. Nawng gaw hka galoi wa prup wa na kun, kaprawk wa na kun i? Hka, manang ni kung ai ni shawng gumhtawn bang wa ma jang, shi ale galoi n du. Yesu kaw du sa yang, aran na, jan na, hkawm masha shagu hpe mau. Hkawm sa dut dang yak ai shiga ni gade, mungkan sha ni gade ru tim na lahpang ai ni mung lawm nga ma, dai machyi makaw. Yesu shamai ya shiga hpe anhte lu ga. Kanu a hkridawng kaw na myi n mu wa ta? Sara wun ni malawng chye si gaw, ahkawk ahkak e, agawk agak byin ai myi hpe chye si re lu. Yesu na atsam htawng shangun yu jaw, kanu wa hkri taw na myi mu wa hpe myi shamu na nu wa ni mau na tsun. Dinghta masha n si ai kadai wa nga a wa sa ta? Mari yan Marhta na kayung, Lazaru lup kaw pa tawng ya mi rawng mat, kanu ni gaw manam hkyen hkyen de mabyin hte rai na sai. Ya na zawn embalming hpa nya bai ngan ai kaja mung n rai. Anhte chye nga ga ai, tsawra ai. Dai mahkam gaw hpa re ta nga, dinghta mungkan ga ntsa na si chye mabyin kaw na anhte hpe shaprawn la na matu, si du hpe dang ai gaw Yesu re. Lazaru mabyin kaw na sha i? Shi hkaw na mabyin dang masum ni, masum ya na an chyoi hta, lup sum hku kaw na bai rawt na. Dai ni anhte Christmas ngu gaw, Yesu na birthday rai nga. Birthday ngu gaw hkrung ai ni a matu she galaw re lu yaw. An nau ni nye nu yan wa naw hkrung ai ten hta birthday kalang lam galaw ga ai. Rai timung, nye nu yan wa n nga ma dai shani kaw na, nu yan wa hte seng ai celebration gaw memorial service re ai. Tsawra ai nu. Birthday is Jesus' birthday, Christmas is Jesus' birthday rai nu wa ni. Hkrung ai ni matu she anhte shangai nhtoi galaw. Dai hkrung ai madu gaw, anhte hpe hpa majaw hkum hkrit ngu na lu tsun a ta? Langai, lam masum hte hkungdin na re. Langai, anhte hte rau nga taw nga re ai, tsawra ai nu wa ni, anhte hte rau nga taw nga ai. Shi a na amying kaw nan Emanuela, ငါတို့နှင့်အတူရှိတော်မူသောဘုရား. Dai majaw Hkristan ni hpe galoi ma i, anhte magam gun ni gaw ta shadum dum re. Nang ngai anhte a na myit mang sun shaga galaw gun hpai lam ni hta e Karai Kasang myit ra lam rai na hpe ahkyak ai lu yaw. Masha shada mu ai lam gaw anhte mai mahkoi mat ai shara ni law law nga ai. Rai timung, nang Yesu hpe myit masin kaw na kamsham nna, n-gup n-gau hte e tsun gara shani kaw na Yesu nang hte ngai hte rau rai taw. Chyoi pra Wenyi hpe anhte lum la nga ga. Misa dap hpe yimuk dap hpe nga gaw n mai le i, anhte Satan hpe shajaw ai aten she gaw shara jaw kau. Yesu hpe yak ai aten hta sha shara jaw na gaw anhte grai n tara ni rai law, n wa. Dai Yesu gaw anhte hte rau nga na matu ndai ladaw hta du sa sai. Dai majaw anhte gaw shi hpe lum la ra i? Nta hpe mung Yesu na du ai ladaw kaw sha mawn ai hku na n re ai sha, san e ya pyi Yesu nga pyaw gaw, dum nta masha ni na dum dum hte hte tsun shaga nga sha ku kaw nga, dai ni nang ngai hku hkawm sa let prat magam bungli ni hpe hkrang shapraw nga, nta de bai du wa ahkying aten hta nga, Yesu rau rai nga, asak hkrung sa lam hpe nang ngai anhte hkrang shapraw na matu grai hkyak. Dai rau rai nga Yesu gaw anhte ni hpe galoi mung n-gun ning sha shaja ya taw nga re ai majaw, dinghta mungkan ga ntsa Satan maw taw nga hpe, maw kaw ai lam hta, nang ngai anhte tsam n ra ai. Rau rai nga wa anhte hpe n-gun lagaw shaja ai. Dai majaw kasa Pawlu shi tsun jang, ngai ra htum gaw kasa Pawlu na ga kaw na dai. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam magup hpe ngai hkam lu nngai. As long as we live. Anhte nang gaw hkrung nga ladaw hta, Satan gaw kajuk na gaw shi myit rai majaw, kajuk nga na re. Kasa Pawlu ngai n hkrung nngai nga na kalang ma n tsun ai. Lam magup hpe ngai hkam, even if I'm encountering with the challenges created by the Satan here. Satan a maw ai lam ni, nye a sanggawm sa lam hta kadu timung, rau rai nga Yesu a majaw lam magup hpe ngai hkam. 2023 a matu, kaja htum anhte myit mada nga na ga ai. Satan galaw nga na bungli hpe mung anhte naw lai ra na re. Dai zawn re ai ten hta, nang ngai anhte hkrai shingtai n rai nga. Yesu lawm ai sanggawm sa lam re majaw, anhte n hkrit ga ai ngu ningja rawng ai hte, 2023 de sa na matu grai na ahkyak ai. Nambat lahkawng hta e, rau rai nga Yesu gaw anhte hpe galoi ma n kau da ai da. Anhte shinggyim masha shada karung hkat lu gaw ladaw nga ai, nu wa ni. Gade hkau mi rai timung i, we have limitation. Dai majaw nawng e anhte rau n lu nga ga ai. Nye kasha yan hpe ngai grai tsawra ai majaw e, byin mai taw gaw, u gum jan shang ten lai, shanhte a na, Seng ang ai ahkying aten ladaw gu ai aten gaw, shanhte hte ngai grau nga mayu, ra ai lam ni ngai yawng gaw galaw ya mayu, but my time is limit. Limited byin ai asak hkrung hkawm sa lam gaw ngai nga. Tim kalang lang ngai wa myit dum a ta, ngai n nga ma wa hpang rai timung, shan nau hte Yesu rau nawk nga na re. Dai hpe dum. Ya na gaw e, ndai Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 28 daw kaji 20 hpe hti ma wa ten hta e, sape ni shadu gaw Yesu ntsa de lung ma wa hpang gaw, man, they will be lonely, helpless, byin na shadu. Mahte a kabu gara shiga laika na jahtum na sentence gaw, kaning nga da nga Madu Yesu? Dai hta sha n-ga, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte prat, ngai nanhte hte rau prat dingdawng anga nga na ring ngai law. The greatest promise is, Yesu gaw tsun na, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau, I, your Lord, will be with you. Galoi du hkra. Ndai dinghta mi mi na nhtoi hta gaw run mat na re, anhte yawng chye ga. Rai timung, shi anhte a matu bai hkye dat yang, sumsing ning na, dai hta shi anhte hte rau matut na nawk nga. What a greatest promise! Galoi n hka ai. Chyum laika hta Hebre masha ni na prat gaw, Hebre Hkristan ni a prat gaw, tsin yam ai re. Dai majaw Hebre laika hpe, it is composed with suffering, nga ye. Hebre laika hte Petru a shagun dat ai laika gaw, tsin yam sindam lapran hta e, Karai Kasang hte ntsan mat na matu, kasa ni n-gun jaw ai laika. Hebre shara kaning nga ta nga yang, daw kaba 13 kaji 5 hta, ngai nang hte teng teng n hka na nngai, kaja wa teng teng n hka na nngai, n kau da na nngai, nga nna shi nan tsun nga ai. Zingri zingrat ai lam amyu myu hta e, kalang lang gaw Yesu hpe shinggan kau na zawn nga ai ni mung nga sam ai. Dai zawn re ai ten hta kasa ni n-gun jaw gaw, mungkan ga na lam a majaw sha gaw, htani htana hte seng ai Yesu hpe hkum shinggan mu. Hpa majaw? Yesu shi nan ga si jaw da hta, ngai nang hte teng teng n hka na nngai, kaja wa teng teng n kau da na, I will never ever abandon you. Nang hpe n kau da, dai ga si. Tsawra ai nu wa, dinghta mungkan ga ntsa anhte gai kam da ni, anhte hpe shingdu yin kau da ai ten, shing rai anhte a shingma hpe nhki de galun sat ai zawn nga, hkam sha aten nga ai ten hta e, dai kaw sha gawng run mat nna, mai kaja lam hta anhte hte rau rai nga Yesu hpe anhte n shinggan da na rai jang, nawku jawng sa ai, grai kam tawn da ai, hpung masha manaw manang shada she rai kai galaw wa ai, ndai nawku jawng gaw hpa byin ai, ya byin ai, Karai Kasang hta kamsham dawng du e. Dai Yesu n re ai, Satan bungli galaw nga masha ni she re ai. Satan mai jai lang ai masha ni a nhkan ni Yesu hte shinggan kau da nga, anhte she su ma gaw. Nang a masu, anhte a ra mara hte hpe n kau da ai rau rai nga, Yesu gaw shachyip shakup ya na matu, galoi mung jin nga chyalu rai nga re ai. Dinghta mungkan ga ntsa myit ru myit tsang ai lam hpe Yesu atsawm chye. Lusha sha hpa a matu, hpa lu na hpa sha na matu, kaning rai lu hpun na matu, nanhte hkum a matu hkum tsang nga mu. Myit tsang ai hte masha gaw tinang a aprat galu u ga, dawng mi daram jat la lu na re i? Matut na hti wa yang, ntsa malen pyen ai u ni hpe yu, prang na hka law pan hpe yu, hkai tsang n ra ai. Dai majaw, Roma mungkan a na ndai ga sadi ni a marang e, Roma mungkan a na tsin yam tsindam lapran hta e Yesu hpe kamsham ai Hkristan ni hpe, mungkan ni, mungkan myit hku na jaw sawn ga ma, shanhte na prat ladaw ni kabu hkanum hpa ngu du na lam n nga. Hpilipi hpung masha ni ngu ai hpe kasa Pawlu ka dat ai hta, kabu gara nga mu, bai ngai tsun nngai, kabu gara nga mu, hkrit ninghpam jaw tsun. Ndai Yesu a na ga sadi ni a marang e tsun. Dai Hpilipi hpung masha ni gaw shagun dat ai laika kaw sha kasa Pawlu kaning nga ta, daw kaba 4 kaji 19 hta, nye a Karai Kasang chyawm gaw shi sutgan sung nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte nanhte a ra mara hte hpe jahkum shatup ya myit dai. Wu, hkrak hkrak ai wa lu nu wa ni. Kasa Pawlu a lam makam mung ni yang, nye a Karai Kasang gaw shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e shi a hpung shingkang hte nanhte a gara mara hte hpe, Yesu hta, in the name of Jesus, He will supply all our needs, nga i, anhte a na ra mara hte. Akalala, anhte Jinghpaw ni hpe rau hti dat gaw, ra mara hte hpe, nga i, n re ai gaw, n wa ai. Nang gaw ngai hkawm sum lang gaw tsun ga sam sai. Nye a prat hta ngai myit ru gaw, ngai ra ai lam a majaw n re yaw. Ngai ra ai lam a majaw shwe chyum la la re re. Ya hte nye madu jan gaw, ngai guitar gaw hkawng gaw, ngai na wa sana re ai. Ya hte ngai shi hpe, ngai nang le, ngai hpe Christmas kumhpa guitar langai na n kam jaw ai i, ngu na tsun ai, wora jan ngai grai pawt. Na lata mahkra de dum na, ma jan taw nga n se, ya nang naw ra ai i, n re law, ngai dai Martin guitar ngu hpe grai ra ai re law. I, grai ra law, dai Martin ngu ai kap ai mying hpe ra ra wa. Nang ngai ra wa, guitar ngai se re gaw, re re. Shi hte ngai shawng shai hkat ai, dai majaw nang le, hpung masha ni hpe ra ai lam hte ra ai lam hpe sa hta re, nang re yaw, dai majaw ngai hpe jawm jawm re, nang re yaw nga. Ngai gaw mungga hkaw le, nang gaw madat gaw, dai majaw nang hkan ra ai, ngai gaw shi shala ai. Myit yu ga, lu yaw, lu wa. Ra ai lam a majaw sha gaw, anhte myit ru hpa nau n nang re lu. Anhte ra ai lam a n lu di na wa, a madu wa hpe zungrut htu, madu jan hpe n pyaw n ngawn hkra a jaw, kashu kasha ni hpe tinang ra ai hku n byin jang, adu mayu wa ai, anhte kanu kawa ni rai ga law, nu wa ni. Kasa Pawlu Hpilipi hpung sha ni gaw tsun ai dai rai nga. Nye a Karai Kasang gaw shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu a hpung shingkang hte nanhte a ra mara hte hpe jahkup tsup ya myit ga. Gade hkra ga ta? Tsawra ai nu wa ni, hkrit nga myit dai i? Galoi wa she ngu ai lapran hta hkrit nga myit dai i? Yesu tsun ai, hkum hkrit, ngai nanhte hte rau ai, ngai nanhte hpe galoi n kau dan ai, nanhte hte ngai ra, nanhte a ra mara hte hpe jahkum tsup ya na matu, jin nga nngai. Hkyi ba la nna lit ni gun ai ni e, n hkrit ga, Yesu hpang de wa ga, Yesu hte rau hkawm ga, Yesu hte rau mungkan de pru sa nna, mungkan kabu Hkristu yu wa ra ai, ngu ai shi a na sakse, anhte matut na tai sa wa ga law, yawng myit yawng nga ga.